Mwazuka bwanji, mwazuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Ya. Lero pa 31 January ya 2026, kumaliza mwezi oyambirira kuchaka. Ya, lero ndabweranso ndi nkhani, mtsutso omwe uli ndithu pa masamba a mchezo, ma radio station, ma TV station, ya, okhuzana ndi chimanga chomwe alimi ali nacho m'Malawi muno. China chinagulidwa, koma still more chikuoneka kuti chimangacho mdziko muno chidakalipo chambiri. Funso nkumati, kwagwidwa matraki amene amazembesa chimanga mdziko muno kupitisa maiko akunja, chomwe chikuganizidwa kuti chimapita ku Zambia, ndi boma lagwira chimanga chimenechi ndipo amanga madraiva ena amene amayendesa galimoto zikuluzikulu zimenezi. Funso nkumati, olakwa ndani? Ya, ndili pano pakuyankha funso limeneli. Koyamba, ineyo boma sindikuliona kulakwisa chinthu china chilichonse, sindikuonapo kulakwisa kwina kulikonse. One, boma likugula chimanga kuchoka ku Zambia, kusonyeza kunena kuti mdziko munomo anthu ananena kuti chimanga mulibe. Popereka chiganizo chimene chotero, chimanga chagulu ku Zambia, nkusonyeza kuti chimanga mdziko munomo sichimatani kodi, sichimaoneka. Pazifukwa zomwe alimiwo amaziziwa, anasankha kubisa chimanga mpaka na boma kupanga ndi khala ndi dongosolo lokatenga, lokagula chimanga ku Zambia ndi kumalowa nacho mdziko muno. So kuti ifeyo m'Malawi munomo tipezekenso kunena kuti matraki athu akuchoka mdziko muno kumapita kukagulisa chimanga ku Zambia, inuyo mukuona ngati kuti zingamveke bwanji? Tisiye lamulo likhale apo fa lamulolo lilipo lokhazikika lokhuzana ndi kagulisidwe ka malonda, dziko ndi dziko. Malamulo alipo, zinthu zija sizingamangochitika mwachisawawa, pamene ali pakhale lamulo. And zinthu zomwe zimayeneredwa kugulisidwa mayiko ena, ndikhulupirira kuti boma linayika kale ndondomeko kuti wina aliyense amazitani kodi, amaziziwa. Ndikukhulupiriranso kuti chimangachi chithanso kukhala ndi malamulo akagulisidwe kake, chifukwa ake tikanena nkhani ya chimangayi ndi chakudya chomwe ife timachidalira chani kodi, timachidalira mdziko muno. Titasiya zimene zizi kuzisiya apopo, malamulo kuwasiya apo, koma tingonena nkhani imene ikutani kodi, ikumvekera kunena kuti boma lagula chimanga kuchokera ndithu dziko lijalo la Zambia. Kusonyeza kuti pogula chimanga kuchokera dziko la Zambia, zomwe zikuthandiza ngakhale president wa dzikolo pamene amakambirana dziko la Malawi ndi dziko la Zambia pofuna kutani kodi, kugulisana chimanga chimenechi, ndiye kuti dziko la Malawi linakapempha ku dziko la Zambia, kusonyeza kuti ife chakudya tilibe, chimangacho mdziko munomo mulibe. Ndiye lero azipezeka anthu ena ache iwo akuzitenga ngati kuti ndi ochuluka nzeru, akukatenganso chimanga mdziko muno kumafuna makagulisa dziko la Zambia. Pamene papa, potengera nzeru zathu, tinganene kuti olakwa ndi ndani? And zingamveke bwanji? And dziko la Zambia lingamatione ndi maonekedwe a mtundu wanji? Ndi pamene tingayambire chani kodi, tingayambire nkhani. Kamphekesera konena kuti mdziko munomo chimanga chilipo kanayamba kumveka kalekale, and chimangacho chimasungidwa ndi chotani kodi, ndi cholinga chofuna kuzakupa Amalawi mdziko muno, kofuna kuzagulisa chimangacho modula Amalawi mdziko muno, malingana ndi chiganizo Malingana ndi usogoleri omwe unalipo poyamba, unkapasa chiyembekezo kunena kuti anthu pakana m'mitu mwawo monse munasiya kunena kuti chimangachi ndi chomwe timachigwiritsa ntchito ngati chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku mdziko lathu lino la Malawi, koma nkuchilowesa kukhalano ngati bizinesi yotentha kwambiri. Ndi chifukwa chimanga chimenechi chinasungidwa. Tsono atazindikira kunena kuti bizinesi imeneyi, poona kuti mkulukuta moyo wabwera mdziko muno, watha kuzindikira kuti no, zinazi tiyeni tizitha kumapanga ngati bizinesi, koma na chakudya chokhachi, mitengo ya chimanga chokhachi ikhale yomverera. Lero ndi zomwe zikuonesa kuti akufunano pakhale ngati kuti pakhale mpikisano pakati pa boma ndi anthu ake, amenenso titha kunena kuti amenewo ni mavenda, Ni mavenda amene amamakana azungulira amagula chimanga nkuchisunga pozanena kuti azapindula nacho mopitirira muyezo, potengera ndi ulamuliro omwe unkakhalira masiku ambuyomo. Ataona kuti zimenezozo zalephereka, lero pakumakhala kunena kuti pakhale kukokanakokana pakati pa boma ndi anthu amene anasunga chimanga. Boma lanena kuti ndalama lilibe, ndalama zawathera. Tikuyenera kulimvetsetsa boma kuti ndalama adi zawathera, chifukwa choyambirira chimangacho chinakagudwa kuti kodi chinakagudwa ku Zambia. Ndalama zomwe zinakagulira chimanga ku Zambia, ma transport chani, akanakhala kuti iwowo alimi amene ali mdziko muno amene anabisa chimangawo panali kumvana koyambirira, I think ndiyoti chimanga chimene chocho akumavutika kufuna kuchizembesa mapita ku Zambia, kumapita maiko enacho, ikanagula ndi boma, pakanakhala kumvana koyambirira kuja. Koma iwo anasankha kumafuna kuti atenge mitengo yomwe iwowo akuyiziwa kuti akhale ndi phindu lochuluka, pomwe boma la Professor Arthur Peter Mutharika zimene zizi silinatani kuti silinalole. Linaona kuti likuyenera ligule chimanga pa mtengo wabwino, cholinganso kuti Amalawi mdziko muno chimanga chijaso azikachigulaso pa mtengo omverera kuti wina aliyense atha kukwanisa kutani kodi kugula ngati mmene zilili panopa. Kodi mukuona kuti ndalama pakanakhala kumvana koyambirira, akanakhala kuti awawa mitengo yomwe amagulisa panopa ya 1100 per kg anayivomera pachiyambi, boma likanakagula chimanga ku Zambia andi chimanga chimene chichi chikanakhalabe chili m'manja mwawo kufikira siku la lero, kumaganiza maganizo awo akupanga apapa kuti akachizembese, chifukwa mtengo wa 1100 aulola komaliza kuno ataona kuti boma la Professor Arthur Peter Mutharika lapanga kuthekera kuona kuti chimanga chimenechi sichingataniso kuti sichingakwereso, pamene amavomera mtengo uwo. Akanavomera pachiyambi, chimanga chomwe chagudwa chonse ku Zambia akanakhala atagula chimanga chawocho. Tikaphatikiza chimanga chomwe chagudwa ku Zambia ndi chimanga chomwe achigula boma apapa kanthawi akaka kuchokera kwa alimi amene wawa 1100, chonse chikanakhala chagudwa mdziko muno, anthu amene akanakhala ali ndi chimanga, likanaoneka kuti boma lawatani kodi lawathandiza. Koma chifukwa chatani kodi chaliuma, chifukwa chofuna kupindula mopitirira muyezo, kufuna kuzunza Amalawi, nchifukwa chimangachi akukhala nachobe. Ndiye boma kuti silinalakwise kunena kuti chimanga chimene chichi achigwire ndipo atani kodi amange. Ndipo ine ndikunena kuti anthu amenewa ndithu akapezeka akuzembesa chimanga dziko muno amangidwe ndithu, apasidwenso zilango zikuluzikulu. Ndizotheka soti iwo chimanga kugulisa mdziko momwe muno. Tikumaona anthu akumayala chimanga mdziko momwe muno, timabigiri mwachani. Sikuti chimanga chopezeka kuja ku ADMARC kokhayi, ngakhalenso mmakwalalamo, m'mizimu anthu agulisana chimanga. Ndizotheka chimanga chogulisira mulimo kodi mdziko momwe muno, osati kuchinyamula chimanga kumapita nacho ku Zambia. Zimveke bwanji, eh? Pomwe dziko linonse linapita kumene kokapempha, kumakanena kuti tiguliseni chimanga, dziko mwathu muli njala, ife tilibe chimanga. Ndiye azikapezekanso khala ngati chimanga chomwechonso chikuchokanso mdziko muno. Fa Zambia itha maganiza kuti chimanga chake chomwecho chawo chomwe ana chachoka ku Zambia, tagula kuchokera ku Zambia, nanga sitinawo zoti ife chimanga tilibe. Ndiye azikadabwanso kuti matraki enanso akuchoka chani kuti ku Malawi mapita ku Zambia. Zingamveke bwa? Sizingamveke bwino. Ndiye maganizo azine Cliff Chinyama, sindikuona kulakwisa kwa boma kugwira anthu amenewa. Lamulo ligwire ntchito, ndipo chomwe ndingayenjezewe nzoti anthu amenewa azilandira zilango zikuluzikulu.